Selamat pagi. Perkenalkan, saya Sekar, mahasiswa keperawatan Universitas Muhammadiyah Kudus. Tujuan saya ke sini, saya akan melakukan penyuluhan kesehatan tentang bagaimana etika batuk dan bersin. Nah, kurang lebih waktunya 5-10 menit, tempatnya di sini saja. Apakah Mas berkenan? Oh ya, ini dengan Mas siapa ya? Mas Farhan. Oh, Mas Farhan, bagus. Mas Farhan, tentunya sudah tahu bagaimana etika batuk dan bersin? Ya, belum. Belum. Nah, ini tak kasih dulu nggih, Mas. Ini dibaca-baca dulu, tak jelasin. Nanti kita belajar bersama ya. Kita mulai nggih, Mas? Ya. Oh iya. Mengapa orang batuk dan bersin? Batuk terjadi karena upaya pertahanan tubuh di saluran pernafasan merupakan suatu gejala penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir. Terus itu bersin adalah bentuk pertahanan tubuh terhadap benda asing yang masuk ke dalam hidung. Seseorang yang batuk atau bersin akan mengeluarkan ribuan kuman atau penyakit. Nah, Masnya ini sudah tahu caranya batuk efektif atau etika batuk atau bersin? Belum. Oh ya, saya ajari nggih, Mas. Etika batuk ini ada 5 langkah. Ini ya, Mas. Ini 1, 2, 3, 4, 5. Nah, yang pertama itu kalau kita mau batuk, kalau kita nggak pakai masker, kita bisa memakai lipatan saku. Gini nggih, Mas. Tutup. Nah, ya, pintar. Yang kedua, kita bisa menutup pakai hidung atau tisu. Contohnya gini ya, Mas. Gimana? Gini. Kalau kita nggak pakai masker ya, Mas, kita pakai hidung gini, kita batuk. Terus habis itu tisunya dibuang ke tempat sampah. Tempat sampah. Yang terakhir itu cuci tangan. Kita jangan lupa selalu cuci tangan. Cuci tangan itu ada 6 langkah. Kita sudah tahu? Belum. Dan kita praktekkan sekalian ya, Mas. Cuci tangannya itu kalau pakai hand scrub, ini ya, Mas, sekalian. Nah, itu ada 6 langkah itu gini ya, Mas. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Udah. Nah, sekarang Masnya bisa mempraktekkan apa yang saya praktekkan. Apakah ada pertanyaan, Mas? Tidak ada. Ini Bisa, saya praktekkan yang mana? Bisa untuk mempraktekkan bagaimana etika batuk dan bersin. Oh ya, pertama kalau tidak pakai masker, pakai siku. Terus bisa pakai tisu. Kalau ini tisunya ya, Mas, ya, tak kasih dulu ya. Ini kan. Ini kalau tisu. Setelah itu kita cuci tangan. Tisunya dibuang ke tempat sampah. Buang. Habis itu kita cuci tangan sesuai 6 langkah itu ya, Mas. Kata dia. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 gini ya, Mas. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nah, Masnya sudah pintar ya, Mas? Terima kasih. Ada lagi? Masnya udah ada yang ditanyakan lagi, Mas? Udah paham nih, Mas? Udah paham. Oke, makasih ya, Mas, Siap. atas kerjasamanya hari ini, atas penyuluhannya hari ini. Siap. Terima kasih. Bisa simpan gitu. Oh iya, ini dibawa aja gak apa-apa, Mas. Nanti kalau suatu waktu Mas membutuhkan, Mas, oh ya ini caranya bagaimana etika batuk dan bersin. Nah, kurang lebihnya saya terima kasih ya, Mas, atas kerjasamanya hari ini, penyuluhannya hari ini. Saya akhiri ya, Mas. Terima kasih. Selamat Selamat pagi.